It wie de moaiste tiid fan myn leven. Ik bin hjir 40 jier lyn kaam as Hollander. Dus ik ha my hjir even ynfjochte moatten, mar dat is my aardich lukt. En ja, ik ha gewoan in geweldige tiid hân. Frank Roest giet nei 40 jier mei pensjoen as bistedokter. Yn dy perioade hat er ien oantinken dy't er net gau ferjitte sil. Toen hie ik op in gegeven momint kwam ik by in boer en dy sei, och, ha we wer sa'n groentje, wat moat dy hjirre? Mar dat wie in koe mei de baarmoeder derút. En hast dat wol faker dien, wie de earste fraach. Ja, dat ha ik wol faker dien. Wie net sa, mar ik hie it wol faker dien, sei ik. En it siet der ek mei samar wer yn. En toen sei dy ek nei ôfloop, no, koest wol sjen dat ik it faker dien ha. No, ik sei, dan moat ik no earlik wêze, dit wie myn earste kear. 3 jier lyn is Roest al ophâlden as mei-eigener fan it bedriuw, mar no't hy folslein ophâlde sil as bistedokter, is hy bliid mei de minsken dy't him opfolgje sille. Daar sit myn dochter by, dy sit derby en noch in dierenarts en Gerrit. Dus it bliuwt ek wol in bytsje yn 'e famylje? Ja, seker. En dêr bin ik wol grutsk op. Yn prinsipe dan giet Marielle my dus de taken fan my oernimme op dit bedriuw. En dêr, no, dêr hat se wol sin oan. Seker. Seker weten. Ja. Ja. It belangrykste is datst plezier yn it wurk hast. Dat is it alderbelangrykste. Mar dat lukt hjir wol. Dat is wol, dat gaat seker lukke. Nee, dêr sit ik net oer yn. Nee, nee, dat hoecht ek net. Nee. Nei 40 jier lang wurkjen moat Roest no syn tiid op in oare wize ynfulle. Mar dêr hat er al wat op betocht. No, stilsitte is geen optie foar my, want dat, dat ha ik noch noait dien en dat ken ik ek helemaal net. Ik doch wat frijwilligerswurk yn tsjerke en yn it doarp. Ik ha my opjûn foar in tekenkursus. Ik wol myn, dy ambysje ha ik ek noch om dat wat te ûntwikkeljen. Ik ha der ek wol sin yn, seker. Ja. Ik ga it misse, dat wit ik seker. Mar der komt wer wat oars foar yn it plak. Boer Pieter, in goede klant fan Roest, sil him ek grif misse. Wy kinne altyd hiel goed mei elkoar en ja, it is in fantastyske feearts. No ja, en hy hat der gewoan altyd ús bystien yn alle dingen. Wy hawwe him seker missen, mar hy hat beloofd dat er komme soe om kofje. Ja, as dat. De kar om bistedokter te wurden hat foar Roest in goed beslút west. Dat is hiel goed útpakt. En seker hjir yn Fryslân yn de Wâlden, dêr fiel ik my wol thús. Dus je binne ek wol bliid dat je no úteinlik yn Fryslân einige binne? Seker weten. Ik wol ek net wer werom.